Báiyain ókkol, eskrinor bídiyo aré kéyal gorí soó sai, ar saité suité Islam dormor bídiyo dóilla lager, onorá bídiyo aré furussá soó, ar faillé céar gorí diyó. Bídiyo céce zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm, hotáginoré fúnibollá kucíc goríyo. Tóile báiyain, e bídiyo saiyóre buzí faijjí dé, e bídiyo hone bekar bídiyo noó, nasanasir bídiyo noó, ibá uggúa Islam dormor féth fiçír bídiyo. Háfes fuainde Kuran Córif foredde endilla uggúa bídiyo, ibá honó nasanasi gorédde endilla bídiyo noó báiyain. Tóile báiyain, onorá soó, añárár Islam dormo hondilla gorif ógiyé goi, hondilla gorifor hálotor mazé asé. Hodún meénnot goríyaré háfes fuaindottú Kuran Córiforé forá forer, ar zibá néki ítararé forá de háfes asé, íbattú hodún meénnot goríyaré mumbattir foórot mazé boói tákiyaré ítararé sebot diya forer. Ar ziín néki Kuran Córif foredde háfes fuain ókkol asé, iínottú mumbattir foórot mazé hodún meénnot goríyaré Kuran Córiforé forá forer. Tóile báiyain, ek zohana yiánor mazé solar adde bethári honó nái dé noó, asé, yar 6-7 bosór age kinníl dé, cóñço solar, cóñço bethári. Tóile iín zettór mazé noiya accíl, noiya accíl dé thaimor mazé ratiyar thaim zibá asé, íbar mazé láith záliyaré fonnáre fori faittó. Tóile ehón zettór mazé bethári adde solar iín kinné dé, 6-7 bosór ógiyé goi, betháriyo furan ógiyé goi, solaró furan ógiyé goi. Tóile furan zettót ógiyé goi, zibá néki ecáror agottú háfes fuainde fonná fore, e thaimor mazé hátgana bol zolilíyo, ze thaimor mazé néki fuañittar thaimor mazé uggúa háfes fuaindottú fonná fora fore, ze thaimor mazé fonnáre sáf gorí fori fare, e thaimor mazé bol dóraiyóre fonná fori nofare, endilla mumbatti dóraiyóre ek zohana yiánor mazé fonnáre fora fore. Kessú kessú zagat mazé endilla mumbatti dórai dóraiyóre fonná foredde becá-becí asé. Onoráre dahái nofarer ar buzái nofarer, yíanollá bóli nobuzár ar nodahár. Tóile báiyain, ze honó uggúa báiye zodi endilla mumbatti dóraiyóre fonná foredde endilla ekkán ek zohanat mazé ekkán solar loiyaré, uggúa bethári loiyaré kini diyaré zodi foór gorí di faro dóile becá-becí beétor óibo. Tuáñr thiañ hóros goijjá solar bethári kiniyaré foór goríyaré Kuran Córiforé fori faribó. Tóile báiyain, acá gorí dé onorá buzí faijjó e bídiyowa onoráre kiyólla daháiye dé. Tuñí zodi tuáñr maar namot mazé sótka goittó soó dóile ekkán solar loiyaré, uggúa bethári loiyaré gorí faribá. Tuáñr bafor namot mazé goittó soó dóileyó gorí faribá. Ar zodi cé tuáñr bái boináindor dada dadi nana nanir namot mazé zodi solar adde bethári sótka goittó mone hoó dóileyó gorí faribá. Onorá zendilla néki eskrinor mazé háfes fuainde Kuran Córiforé mumbattir foórot mazé foredde dehór, fuañittar thaim zibá asé, íbar mazé hámaka endilla gorí Kuran Córif fora fore dé yían sóiyi. Zibá bethári asé, íba loiyaré fuañitta bol zali nofaré dé tállai mumbatti dóraiyóre fora fore dé. Tóile báiyain, acá gorí dé onorá buzí faijjó. E bídiyo ibá onoráre kiyólla dahá foijjé dé, ek zohana yiánor háfes sáb zibá asé, íbaye onoráttu ki saádde. Yián báiyain misó hotá noó, yián sóiyi, añár sogé deikká hotá, étallai bóli aññí nize bídiyo banaiyaré, aññí nize hotá hoiyaré onoráttu rikuwes gorí dé, solar adde bethári onorá ze honó uggúa báiye dibollái. Onorá modot gorí faille faribá, ar zodi cé modot gorí nofaró dóile bídiyowaré hámaka céar gorí dibá. Tuáñr uggúa céaror zoriya ze honó uggúa musolman bái boináinde ek zohana yiánot mazé ekkán solar uggúa bethári di faribó, dile mottor ek zohana yiánot mazé foór goríyaré fuañittar thaimor mazé Kuran Córiforé háfes fuainde cúndor gorí fori faribó. Zetókkal foijjonto solar bethári íinor foórot mazé Kuran Córiforé foribó, étokkal foijjonto zari sóráttu faní zafan tuáñr amolnamat mazé súab foóñsat tákibo. Tóile báiyain, onorá fottí ezzone modot goríbollá kucíc goríba. Ar zodi cé onoráttu modot gorá foredde óile eskrinor mazé uggúa añár lombor tákibo. Onorár lombor ibár mazé añár loi hotá hoiyaré sórasóri añáre bídiyo kolot sai aró cúndor gorí yíanor babote zaniyaré modot gorí faribá. Zibá eskrinor mazé añár lombor tákibo, íbar las lombor óilde 360 360. Lombor ibá noóile oinno uggúa lomboror mazé thiañ nodibá, lombor ibár mazé yó hotá hoité cúndor gorí añár loiyaré bídiyo kol hotá hoibá WhatsApp or maiddome. Honókiye fissá nozaibá, muúmikká modot goríbollái kucíc goríba.